Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma n wass-agi n lexmis 26 mayu 2022, anda ad d-nawi ɣef ugeffur i d-yuɣalen s waṭas iḍelli d wass-akini, iḍelli tameddit surtout d wass-akini, daki di temdint n Tizi Wezzu akk d tamiwin i tt-id-iqerben, bla ccek diɣenni yella wanda yewwet ugeffur nniḍen. Donc, d ageffur tamezwarut iḍelli, ma tebɣam kan ad d-nawi kra n ttṣawer, les conséquences n wayakini, d akken ḍran-d kra ibaxixen n ubrid, akka di ttṣawer-agi d-iffɣen di les réseaux sociaux, anda akka tettwalim, llan diɣenni les encombrements, aṭas iɣeblan i wwin, axaṭer ufan-d, ageffur yufa-d akal deg ubrid, umbeɛd ayen yettuɣal am lmeɛǧun, ticki ara ttɣawalen wid inehhren, d ayen i yettaǧǧan, bien sûr, tteḥnuccugent tkeryas, tteḥnuccugen les pneus, ɣef wayakini i d-yeḍra les accidents. Aṭas les accidents i d-yellan dakini, d ibaxixen n ubrid dakini di temdint n Tizi Wezzu, deg iberdan iqerben ar temdint n Tizi Wezzu, di Wad Fali, lǧiha n Wad Ɛisi, ruḥ akkin ar tamayin, ɛla ḥsab ayen d-wwin les réseaux sociaux, ladɣa la page Facebook i nwala n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. D ass-agi di ṣṣbeḥ diɣen yewwet ugeffur, mazal-it akkagi tura yekkat ugeffur. Xedmeɣ-awen-id yiwet la vidéo anda tzemrem ad d-twalim amek i yekkat ugeffur-akini, donc ad t-id-nwali ma tebɣam lwaḥid akkagi. Surfet-iyi dqiqa ad d-ssaliɣ la vidéo, ẓriɣ acu ɣef akka tugi ad telḥu. Normalement ad telḥu, normalement ad telḥu, akka tt-id-tettwalim. Ad kkseɣ la photo-yakini bac ad d-tbin mliḥ. Voilà, voilà, voilà. Nwala iɣeblan, bien sûr, uɣalen ladɣa i Ibellirǧen dakini di temdint n Tizi Wezzu, anda akka d-tettwalim yekkat ugeffur mliḥ. Yewwet imeɛɛed kter n ccetwa-nni n janvier. Akka tettwalim Ibellirǧ-agi, muqlet kan amek yesselḥay aqamum-is. Akkin, yeqqim akkin bac ad iḥareb ɣef tarwa-s, melmi kan i d-frurxen, donc ilaq ad ten-iḥader. D acu kan, yezmer lḥal diɣenni ageffur akkenni, mi semmeḍ diɣenni, yezmer ad ten-iḍur, yezmer ad ten-ineɣ, axaṭer yeḍra-d yakan akkagini. Voilà, donc, ttṣawer n wass-akini, dakini, di temdint n Tizi Wezzu, anda akka d-tettwalim ageffur yeqwa, yewwet s waṭas, mazal-it yekkat, ayen peut-être neɣ imahat ayen izemren ad d-yawi ayen lɛali, d akkenni abaraj n Taksebt ad yeččar bac imahat ad, imi ara yeččar, d lɛali, d lɛali, ladɣa i yimezdaɣ i yettessen aman deg-s. Voilà, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ ttṣawer akkenni, ad wen-id-awiɣ un point de situation kan akka, ad nuɣal ɣur-s s yar tameddit, uqbel kan ad ruḥeɣ, ad d-iniɣ awal ɣef temlilit i d-itteddun n la JSK, ɛla ḥsab yiwen uneɣmas yettwassnen, Samir Leɛmari, ad d-iqqar timlilit n la JSK akked d Lmuludya n Lezzayer, niqal ad d-tili di 5 juillet, taggara rran-tt ɣer tama n Buluɣin. Acuɣef? Axaṭer timlilit ara turar terbaɛt taɣelnawt dihin di Wehran, rran-tt-id ar Lezzayer ar 5 juillet, donc ɣef wayakini 5 juillet réservé i l'équipe nationale. Bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ wakini, bac kan ad nuqem, on profite de la situation akken qqaren. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, surfet-iyi, dqiqa kan, dqiqa, dqiqa, dqiqa. Voilà. Ar tufat.